Inga útskýrir flokkakerfi. Í skátastarfi notum við flokkakerfið til að búa til lærdómsvettvang þar sem skátarnir geta lent í ævintýrum í hópi jafningja sinna og með því lært á lífið og þroskast. Við skulum skerpa þess á hugmyndafræðinni. Þegar Robert Baden Powell var að hanna skátastarfi í fortíðinni, sá hann að úlingar skipuðu sig í gengi. Í stað þess að berjast gegn gengjamyndun, nýtti hann hugmyndafræði gengjana í skátastarfi. Þannig varð flokkakerfið til. Hvað sem fólki kann að finnast Robert Baden Powell? Það er nokkuð ljóst að þessi aðferðafræði hefur átt þátt í að gera skátastarf að einum vinsalasta valkosti ungs fólks þegar það velur sér æskulýstarf. Flokkakerfið er hluta skátaaðferðinni sem leggur áherslu á að starfið sé stundað í litlum teimum sem vinna saman og þannig læra skátarnir að vinna í hópi, deila verkum og styðja hvern annan. Skátaflokkar samanstanda af 5-8 skátum á sama aldursstigi. 5-8 eru ekki heilar tölur en þetta er mjög heppileg hópastarf. Teimi sem nógu stórt til að geta tekist á við spennandi verkefni en ekki of stórt þannig að sundlung myndist. Nokkri skátaflokkar mynda skátasveit og nokkra skátasveitir mynda svo skátafélag. Sumir flokkar eru aldursblandaðir þannig að skátarnir ganga í flokkin við upphaf aldursbilsins og úrunum í lok þess. Þannig myndast samfella sem getur verið mjög heillandi. Flokkurinn getur betur komið sér upp safn af flokksenginum og á sér sína einstöku sögu. Jafnframt þýðir það að eldri skátarnir geta leiðið beint hinum yngri. Það þýðir þó líka að það getur verið talsverð breytt í þroska og áhugasviði sem getur verið áskorun í starfinu. Aðrir flokkar eru skipaðar jafnöldrum. Það eru skátarnir í flokknum í sama árgangi, jafnvel bekkjafélagar og flokkurinn verður eins konar framlenging af vinahópnum eða skólabekknum. Þá eru skátarnir á svipuðum staði þroska og vinaböndin styrkja starfið. Skátarnir hafa líka meiri völdum og táknrænum ramma starfsins og fá að eiga þátt í að móta hann. Á móti kemur að ekki myndast sama samfell og í aldursblönduðu flokkunum. Það er undir þér og skátunum í þinni sveit komið hvað kerfið er notið og að gera að prófa sig áfram. Það er þó mikilvægast að flokkarnir þurfa að vera myndar með vilja skátana. Þau eiga að hafa áhrif á flokkaskiptinguna og helst að velja algjörlega sjálf hvernig þau skipta sér. Skátaflokkar nýta táknræna ramma til að mynda liðsheild. Þess vegna hafa allir skátaflokkar nöfn. Oft eru hefðir í skátafélaginu sem ráða innan hvaða þema nöfnin eru. Sum félög sækja til að mynda nöfn til norrænnar goðafræði eða íslenskra þjóðsagna, á meðan önnur velja dýranöfn, fuglanöfn eða eftir öðru þema. Flokkarnir koma sér líka upp einkennum sem hjálpa enn frekar við að skapa liðsil. Skátarnir geta til dæmis hannað einhvers konar fatnað í stíl, til dæmis flokksúfu eða sokka í flokkslitum eða vettlinga með flokksmerkinu. Flokkarnir geta líka útbúið skraut eða búnað eins og matarstelli í stíl, bolla eða göngustafi. Nú er það gert í sameiningu muni til að taka með á skátamótum, eins og kistu, skjöld eða flokksfána. En það er ekki aðeins flokksnöfn og flokkseinkenni sem skapa liðsheild. Hún er líka sköpuð með samstarfi skátana og þeirra sameiginlegu sögu sem myndast eftir því sem framliða stundir. Flokkurinn er nefnilega lærdómsvettvangur þar sem skátarnir takast á við stór og smá verkefni og taka framförum í þroska. Með því að takast á við spennandi og ögrandi viðfangsefni í sameiningu læra skátarnir ansi margt viðfangsefnið, sjálfa sig, samvinnu og verkefnastjórnun. Árangurinn myndar svo stolt sem sameinar skátaflokkinn og mistök sem óhjákvæmilega verða hjálpa skátunum að læra á reynslunni og gera betur næst. Flokkakerfið er líka góð leið til að skipuleggja skátastarf, en yfirleitt er auðveldra að vinna með smærri hópa en stærri. Flokkarnir sjálfir eru skipulagseiningi sjálfu sér, en innan þeirra er oft ákveðin verkaskipting. Skátarnir kjósa sér flokksforingja og aðstoðarflokksforingja og aðrir skátar hafa önnur embætti eins og birðastjóri, gjaldkeri, kynningastjóri, matreiðslumeistari, ritari, sáttasemjari, varðveldastjóri eða eitthvað allt annað. Flokksforingin er því jafningi skátana og kjörin af flokksmeðlumum. Flokksforingin leiðir flokkin áfram, leggur sér fram að viðhalda samstöðu og stýrir athöfnum flokksins. Hann er líka fulltrúi flokksins í sveitaráðinu ásamt aðstoðarflokksforingjanum. Flokkarnir halda reglulega flokksþing þar sem flokkurinn velur flokksverkefni og kemur sér saman með hvaða verkefni þau ætla að halda með í lýðræðisleiknum á næsta sveitaþingi. Flokksþing eru líka nýtt til að meta verkefni síðasta dagskrárhringjar. Flokksþing eru haldin einu sinni til tvisvar í hverjum dagskrárhring og á þeim er einnig kosið í embætti eftir föngum. Sveitaráðið er skipað flokksforingjum og aðstoðarflokksforingjum allra flokka ásamt sveitaforingjum. Sveitaráðið skipuleggur starfið í sveitinni, forvelur verkefni fyrir sveitaþing, metur verkefnin og starfið og ákveður dagskrá og dagskrár áherslur. Þannig er skátaflokkurinn grunneining í öllu skátastarfi. Eða eins og kvenskörungurinn og fötlunaraktivistinn Helen Keller sagði: einsömul getum við svo fátt, en í sameiningu getum við svo margt. Góðar stundir.